Shemai, diolch yn fawr am eich wylio ar y fideo hwn. Felly, fan yma, dwi'n yn yr proses neu'r gyfrwaith o ddychwelyd yr item neu'r mewnodiad hwn oddi wrth E-B. Felly, gyda'r item hwn neu'r mewnodiad hwn, sef yr cardyn cof fan yma, yr hwn fan yma, oherwydd pan ymgeisiais i defnyddio y cardyn hwn, felly roedd yr cyfrifiadur yn mynd yn hollol di ar y sgrin neu heb unrhyw signal neu'r wneud nod ar y sgrin o gwbl, ac roedd yr botwm ar gyfer y pŵer yn fflachio gyda'r lliw oren yn ytrach nag yn afrol yn arddangos y lliw gwyn i athrocau mae popeth yn iawn gyda'r cyfrifiadur. Roedd hynny yn fflachio gyda'r lliw oren. Felly dwi'n nawr yn mynd i ddychwelyd yr item neu mewnodiad hwn i'r gweithwr. Ac dwi'n wedi danfon y neges iddo fe trwy'r E-B, ac wedyn mae'n wedi ateb gyda'r cyswllt i ddychwelyd yr item hwn iddo fe, ac wedyn pwysais i ar y botwm i dewis i'r argraffu llabed neu i print label, ac nawr mae'r dudalen E-B hwn yn arddangos. Felly mae'n dweud mae'r danfoniad ar gyfer y ddychwelyd yn rhydd neu yn rhag ac yn ddim. Felly dwi'n gallu argraffu y llabed ac yn ei glynu ar bwynsel neu ar y pecyn. Felly, dyma'r llabed fan yma, ac dwi'n gallu ei llawrytho i mewn yn y ffel, i mewn yn y ffurfiaeth o'r PDF. Felly, dwi'n mynd i clicio ar y botwm fan yma i'w llawrytho, a dyma fe fan yma hefyd. Felly, dwi'n nawr yn gallu ei argraffu ar yr argraffwr ac ei glynu i'r allan o'r pecyn. Ond, beth dwi'n gwybod yw gyda'r pris o'r danfoniad wedi ei dalwyd trwy'r E-B, ac mae'n yn rhad ac yn ddim ar gyfer ydy ei yn galluogol i drefnu casgliad o'r pecyn hwn oddi wrth y gartref yn rhag ac yn ddim. Felly dyma'r wefan ar gyfer Royal Mail neu'r post brenhinol. Felly dwi'n gallu clicio ar tab yma i drefnu ar gyfer casgliad am rhag ac yn ddim, fel hwn, ac i pwyso ar y botwm i drefnu casgliad nawr. Felly, os ydyn yn dreglio neu'r yn torri lawr, mae gyda ni y diwtiad sef, os gwelwch yn dda, casglu, item, dwi'n yn ei danfon trwy'r post brenhinol gyda'r danfoniad. Dwi'n wedi ei byrgysu o'r blaen trwy'r danfon item neu'r gwasanaeth tebygol, neu'r mae'r danfoniad ar gyfer item yn cael ei ddychwelyd trwy'r gwasanaeth dychwelyd trwyddwyd post brenhinol. Felly nawr mae'n gofyn ydy'r rhif trwyddo yn y ffurfiaeth o'r AB, sef y llythryn tren, ac wedyn 111, sef rhif, ac wedyn dydim, sef rhif, ac wedyn 1XD, sef rhif, ac wedyn llythryn tren ar y llabed. Felly yr ateb yw ydy mae'r hwn fan yma yn yr ffurfiaeth sydd yn cydgymaru gyda'r patrwm hynny. Felly, dwi'n mynd i clicio ar yr ateb ydy mae'r rhif trywyddu fan yma, ac wedyn dwi'n mynd i mewnbynnu y rhif yna, ac wedyn mae'n dweud fan yma mae'r cost ar gyfer y casgliad hwn yn rhydd, ac wedyn ynglyn ar y maint o'r item, oherwydd mae'r pecyn hwn
yn pwyso dim ond o ddeutyr yr 30 gram neu'r 60 gram, ond oherwydd mae'n yn pecyn yn ytrach nag y llythyr, dwi'n mynd i dewis y llythyr fawr fan yma, ac wedyn ynglyn ar yr mantiolaethau o'r pecyn, felly mae'n yn ychydig yn llai nag 2.5 o centimetr, felly mae'n yn cyfodweddiso i'r mantiolaethau fan yma ar gyfer y llythyr fawr, ac wedyn ynglyn ar yr pwys neu'r pwyster o'r pecyn, mae'r hwn dim ond yr 60 gram, felly dwi'n mynd i dewis hyd at yr 100 gram fan yma, a wedyn dwi'n mynd i clicio ar y botwm i barhau, ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr postcode, ac wedyn ar ôl ymbenodi yr cyfeiriad ar gyfer y casgliad, felly mae angen i ni i ymbenodi yr amser a'r dyddiad. Wedyn, mae'n rhoi yr grynhoiad o'r casgliad, sef mae'n arangos myndendion ynglyn ar yr dyddiad a'r amser, sef bwch o'r 2 awr rhwng yr 8 o'r gloch am 39 munud ar ôl 8, hyd at yr 39 munud ar ôl 10 o'r gloch, ac wedyn mae'n angen i ni i lenwi manylion ar gyfer yr e-bost, ac hefyd i gytuno gyda'r bwch gwirad fan yma. Dwi'n cadarnhau, dwi'n wedi mewnbynnu yr pwys cywir ar gyfer eitemau, ac dwi'n cadarnhau, dwi'n wedi darllen ac yn deall termau a'r amodau, ac wedyn dwi'n mynd i clicio ar y botwm fan yma i gyflawni byrgysu sydd am rad ac am ddim. A dyna ni. Nawr mae'r casgliad wedi ei drefnyd ar gyfer y casgliad o'r pecyn am rad ac am ddim ar gyfer y ddychweliad o'r item prenwyd wrth eBay. Felly, dyna ni gyd ar gyfer yw hwn. Diolch yn fawr am ei gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch yn safach yn iach a hwyl.